Katuas sira, fó espasu ba sira, fó oportunidade ba sira para promove tais, Timor-nia identidade. Ami Jack Timor-Leste, Papa Freddy, Simon, Andrew Joyce, irmaun Timor Holding LDA, mós iha mana ida, mana Maria Lucia, irmaun apoiu. Maria Lucia, tinan ne'e ami infelizmente la apoiu, maibé iha sasán finanseiru ami la konsege, la atinje, maibé ami iha vontade boot para kontinua kria oportunidade de eventu sira, hamutuk ho ami-nia maluk sira, sira Timor, como GM, Jeffrey Maria, apoiu sira, ami-nia maluk júri sira, ita basa liman ba júri sira. Dahulu ita-nia mana ema Fransa. Mana dia mama. Mana Edina, please, could you please stand up? Mana Edina, thank you for your generosity, for your contribution to this event. Voluntarily, mana Edina, iha nia produtu husi tais. Excelência, ela vontade de promover tais. Thank you, mana Edina. Tuirmai, iha mós maun Felix, Aliansa Merkadu Artis, maun Felix Merkadu Artis ba, Merkadu mós iha RTTL, Merkadu mós artista San José, Marcela. Talentozu, matenek, Michelle, Michelle, Michelle. Michelle ida artista, iha mós múzika, excelência. Iha mós talentu ba modeling. De 2025. Basa liman ba Michelle. Michelle ida joven ida mós ida ba. Joven ida mós ida ba joven sira. Atu enkoraja joven sira para bele moe, para bele suba nia talentu, espasu ami kria, depois sira, depois sira talentu. Ami agradese mós ba ita pelaku, tanba bele fó espasu ba ohin. Bele fó espasu ba ami. Ba alin sira, kompetisaun iha mai la'o. Maibé ba ami kompetisaun iha boot manán. Maibé ba sira manán ka la manán. Ami la intervein ba desizaun júri nian, iha kritéria ba selesaun nian, ba ki'ikoan sira, la iha selesaun, excelência. Total ba sira, ya, idade 4 to'o 5, na'in 10, kategoria B, idade 6 to'o 9, iha 42, kategoria C, foin-sa'e, idade 10 to'o 17. Alin sira hotu, ami mós agradese ba inan-aman, tanba inan-aman nia vontade para fó oan para la iha nia fila ba, konfiansa ba, atu aprezenta iha fatin públiku, ou espasu públiku, ou prezensa ida-ne'e sira, atu oportunidade atu fó alin sira fila ba, ao mesmo tempo sira promove tais, hametin identidade Timor. Obrigadu barak, obrigadu barak, espera. Obrigadu barak, maun Olívio, servisu maka'as tebes, hamutuk ho Komisáriu Selesaun Idea Nomination. Maibé tuirmai ita sei rona hamutuk liafuan boot sira husi nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Obrigadu, Chief. Ami respeitu ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Ministru Komérsiu, ba komisaun organizadora, ba maka iha eventu, iha vontade di'ak tebes hodi organiza eventu ne'e, ba ita-nia alin sira. Ba patrosinadór sira ne'ebé maka unanimidade ida, maibé ho ita-nia apoiu maka fó atividade ida-ne'e la'o di'ak. Primeiru, ha'u-nia sira ne'ebé maka iha vontade, korajen hodi fó motivasaun ba oan sira hodi partisipa iha eventu ida-ne'e. Ha'u hanoin karik alin-oan sira, balu ne'ebé tempu badak sira tuir atividade hanesan iha Bali, Indonézia, maupun Jakarta, ne'ebé ida-ne'e hanesan faze ida ba imi atu aprende, atu fó korajen liután ba imi-nia an, atu bele partisipa iha eventu sira internasionál ne'ebé tuirmai barak sei iha, hanesan Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, ida tan apresia ba vontade tomak husi komisaun organiza eventu ida-ne'e ho nia vontade rasik, hetan apoiu husi patrosinadór sira, para ne'e mak korajen liután ba ita hotu, atu bele eventu ida-ne'e ita kontinua halo, fó espasu ba alin-oan sira atu hatudu, espresa sira-nia hamutuk ne'ebé mak iha. Tanba ita-nia Exelénsia Ministru Komérsiu, señór Vise-Primeiru-Ministru, señór Vise-Primeiru maka sei ko'alia barak, atu korajen ba inan-aman sira hotu, katak governu iha matan agora ita bele kolabora hamutuk, oinsá maka ita bele eleva talentu ne'ebé maka ita-nia oan sira iha. 60 e tal, ne'e? Ha'u hanoin sira na'in hira atu bá Bali, atu bá Jakarta, mak iha ne'e, tanba ne'e maka, jadi datang, pasu ida ba imi para bele koko imi-nia mental, atu bele imi bá iha atu imi-nia talentu. Jadi datang, obrigadu ba komisaun organizadora, ba patrosinadór sira, liuliu ba ekipa júri sira, ita-boot sira sei halo servisu lubuk ida, ho imparsiál, atu obrigadu. Motivasaun ba uitoan sira. Maka jangan malu sih, malu berai. Tuirmai ita mós sei hamutuk liafuan murak husi Sua Exelénsia Ministru. Bom dia! Bonitu, balu hatama liman, Exelénsia, husi PM, Exelénsia Sekretáriu Estadu, ba júri, patrosinadór sira hotu, inan-aman, tiu, tia sira, maun-alin sira hotu, ba komisaun, i espesialmente ba ki'ikoan sira. Imi di'ak ka lae? Di'ak. Sira, ita-boot sira sei la'o tun, la'o sa'e iha palku leten ida-ne'e, hamnasa, hatudu ita-boot sira-nia talentu. I importante liuliu maka hahú husi imi ki'ikoan sira. Imi hatais, tais, iha nia ulun, Tautan, Kaibau, Bela, Morten, nia hahú promove husi ki'ikoan sira. Tanba ne'e maka ita fó basa liman ba Timor Furak, ita basa liman ba Timor Plaza, basa liman ba Sur Timor. Ne'ebé promove eventu sira hanesan ne'e importante tebes para ita kontinua kuda tais hanesan eransa ne'ebé mak mai husi ita-nia beiala sira, ita kuda husi jerasaun nia smartphone, dala barak mós haluha tiha buat hanesan ne'e. Ne'ebé ho eventu sira hanesan ne'e, bele mak tanba ne'e maka Timor-Leste sai ona hanesan patrimóniu mundiál. Patrimóniu mundiál, ne'ebé maka ita hotu responsabilidade. Ki'ik, husi ki'ik, boot, to'o ona jerasaun sira sei mai tan, ne'e iha responsabilidade atu bele kuda nafatin ita-nia eransa kulturál, identidade, mós lori tempu. I governu iha polítika ida para atu prezerva, atu konserva i atu promove i valoriza ita-nia produtu tais ne'e ho valór ne'ebé maka bele komersializa iha nia valór ekonómiku. Tanba ne'e maka ita kontente nafatin iha eventu sira hanesan ne'e. Ita bele hatene ona katak Timor-Leste agora ita iha ASEAN, sei iha eventu barak ne'ebé maka sei kria, ita sei lori Timor-Leste nia produtu iha eventu internasionál sira-ne'e, para iha setór ne'ebé sei barak, dala ida barak mai, liuliu setór turizmu. Tanba ne'e mak ita faz parte husi integridade ita-nia hanesan nasaun ida, i ita bá iha ASEAN. Tanba ne'e mak ki'ikoan sira, ami orgullu tebes ho ita-boot nia pasiénsia, i ho ita-nia partisipasaun ba eventu sira hanesan ne'e, até ke Mai, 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 mai. Sai lai, sai lai, pabete lai. Sai lai, lai. Tinan 5, naran saida? Naran saida? La, la moe, ante. Gaya loos. Señór Nino Pereira, bele hato'o motivasaun ba ki'ikoan sira, no ba ita hotu ne'e. I biban tuirmai, ita sei tama ba iha serimónia abertura ofisialmente ne'e, tanba ita Primeiru-Ministru, atu hato'o Sua Exelénsia, SEAK, Sekretáriu Infraestrutura, Señór Johnson, no husi parte Timor Plaza nian, konvida komisaun organizadora sira hotu-hotu, por favór. Maun Jackson, maun Olívio, maun GMNA, por favór. No mós sponsorship sira hotu-hotu. We also invite all the sponsorship, if you are present here, please. Ya, Honda, silakan. Semua sponsor. Papa Printing also invite all the sponsorship. Please come on the stage. Sponsor hotu, husi Farmhouse and WTL, karik iha reprezentativu ne'e, the makers. And also presenting Ini grava ne'e? Ekipa de júri na'in ida, Michelle, bele reprezenta kolega ida. Mana Michelle, por favór, bele mana Michelle. Ita loke hamutuk, ita halo abertura hamutuk, ita presiza kura bele. Oke, maun sira hotu ne'ebé mak seguru, maun sira lembra, center court nian, Ita hotu ba ita-nia lian maka'as, ha'u sei countdown by 5, 2, 1. Imi hotu prontu ka lae? Oh, oke, oke. Imi hotu prontu ka lae? Oke, good. Tanba ne'e mai ita semua hamutuk. Ya, husi lima, haat, tolu, rua, ida, and go! Parabéns, parabéns, parabéns. Abertura ba kompetisaun bola tais. Oi, hello. Oke, mós ita hotu, sosial bilang. Ya, kemudian tuirmai ita-nia apresensaun husi artista nasionál, husi artista internasionál, ita konsidera tanba nia mós seidauk manán-na'in ba iha The Voice of Portugal, Marvin.